10 ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sawa'un minkum man asarral qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idza arada allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Dialah yang mengetahui semua yang gaib dan yang nyata. Dia jua yang maha besar lagi maha tinggi. Sama saja bagi Tuhan, siapa di antara kamu yang merahasiakan kata-katanya dalam hati maupun yang berterus terang, juga yang bersembunyi pada malam hari dan yang keluar berjalan pada siang hari. Bagi manusia ada malaikat-malaikat yang selalu menjaganya bergiliran dari hadapan dan belakangnya. Mereka menjaganya atas perintah Allah. Sesungguhnya Allah tidak mengubah keadaan suatu kaum sehingga mereka mengubah keadaan yang ada pada diri mereka sendiri. Dan apabila Allah menghendaki keburukan terhadap sesuatu kaum, maka tidak ada yang dapat menolaknya, dan sekali-kali tidak ada pelindung bagi mereka selain Dia, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala. Berbicara tentang sifat Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha mengetahui, di antara sifat Allah Subhanahu wa ta'ala dan di antara nama Allah Subhanahu wa ta'ala adalah Al-Alim. Nama Allah Al-Alim, yang maha mengetahui. Sifat Allah Al-Ilmu, mengetahui. Di antara sifat Allah Subhanahu wa ta'ala dalam sifat 20 adalah Al-Ilmu, yakni mengetahui atau pengetahuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berbicara tentang masalah ilmu, ianya berbeza dengan ilmu yang didapat oleh manusia, yang dimiliki atau diketahui oleh manusia. Perbezaan utama antara ilmu Allah dan ilmu manusia didahului ketidakberilmunya manusia, ketidaktahuan manusia, lalu manusia tahu. Berarti ilmu bagi manusia baru, sementara ilmunya Allah Subhanahu wa ta'ala adalah qadim, yakni yang azal, yang dahulu, yang kekal, yang tidak didahului oleh ketidaktahuan. Mana-mana manusia mempunyai ilmu, awalnya tidak berilmu, tapi karena dia baca, karena dia dengar, maka dia menjadi berilmu dan mengetahui. Tapi dia pengetahuan itu adalah baru, didahului oleh ketidaktahuan. Adapun ilmunya Allah Subhanahu wa ta'ala adalah azali, qadim, tidak didahului oleh kejahilan. Ini perbezaan antara ilmunya Allah dan ilmunya manusia. Yang kedua perbezaannya adalah ilmu manusia terhad, sementara ilmunya Allah Subhanahu wa ta'ala tiada mempunyai batasan. Ilmu manusia terbatas. Tidak ada seorang pun yang dapat mengetahui segala sesuatu. Tak boleh seseorang menguasai segala bidang disiplin ilmu.
Bahkan dalam satu bidang disiplin ilmu pun juga manusia tidak dapat menguasai secara keseluruhan, apatah lagi bidang-bidang ilmu yang lain. Seseorang dalam ilmu kedokteran sahaja masih mengkaji, mendalami, buat kajian sehingga terjumpa ilmu-ilmu yang baru. Itu dia baru spesialis di dalam satu bidang, masih banyak ilmu yang dia tak tahu. Apatah lagi dia nak menguasai ilmu ekonomi, ilmu manajemen, ilmu tentang tentang antropologi, tentang geografi, tentang sejarah. Tak boleh satu orang nak kuasai semua ilmu. Dalam satu saja pun dia tak boleh nak kuasai semua. Ini ilmu yang ada pada manusia. Sementara ilmunya Allah subhanahu wa ta'ala adalah tiada yang lebih berilmu daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan meyakini perbezaan ilmu yang ada pada manusia dan ilmu yang ada pada Allah subhanahu wa ta'ala, manusia menyadari kalau dirinya tidak berilmu dengan sendiri, tapi ada yang memberi ilmu sebab ilmu itu baru baginya. Yang kedua, pelajaran yang perlu diambil daripada manusia, tidak boleh membatasi ilmu kepada dirinya sendiri karena ilmu itu luas, sementara pengetahuan kita terhadap ilmu adalah terbatas. Maka tak boleh mengatakan saya yang pandai pakar dalam bidang ilmu ini, tak ada yang lebih pandai daripada saya. Bila mana mengatakan demikian, dia membatasi ilmu kepada dirinya, sementara ilmu itu tidak terbatas. Kita yang mampu sebatas itu, yaitu batasan pengetahuan ilmu kita yang terbatas. Dan ini perbezaan yang kedua antara ilmunya Allah subhanahu wa ta'ala dan ilmunya manusia. Yang ketiga, ilmunya Allah subhanahu wa ta'ala merangkumi ilmu pengetahuan yang belum terjadi, yang sedang terjadi, yang sudah terjadi. Itu semua tidak terlepas daripada ilmunya Allah. Ilmunya Allah merangkumi ilmu yang zahir dan ilmu yang batin. Ilmunya Allah, ilmu yang jelas didengar atau dinampak atau yang tersembunyi. Itu semua ilmu Allah subhanahu wa ta'ala. Sementara ilmu manusia hanya terbatas kepada yang dinampak sahaja. Tidak tahu nanti apa akan terjadi, apatah lagi esok, apatah lagi lusa, apatah lagi tahun depan. Tapi manusia sekarang ini sudah mendahului ilmunya Tuhan dan mengatakan kiamat akan berlaku pada tahun 2000, entah 2000 berapa. Wong esok terjadi apa dia tak tahu, dah kiamat pula nak dikatakan dia tahu berlaku tahun bila. Wah subhanallah, peliknya ramai orang pula percaya dah siap-siap pula untuk berlakunya hari kiamat pada tahun 2000 berapa dulu, 2012, sekarang 2016 dah. 4 tahun dah lewat dah. Dan dalam hal ini tidak ada yang mengetahui ilmu yang akan datang, apatah lagi tentang ilmu kiamat yang disembunyikan oleh Allah, termasuk Nabi pun juga tak tahu. Nabi ketika disoal tentang hari kiamat, kata Nabi, qul ilmuha indallah, qul ilmuha inda rabbi. Yang tahu bila hari kiamat adalah Tuhan saya, Allah subhanahu wa ta'ala. Walihada di dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala untuk menzahirkan keluasan ilmunya Allah dan terbatasnya ilmu manusia. Dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala berfirman tentang ilmunya Allah, bahwasanya Allah ya'lamul ghaiba, Allah tahu perkara yang ghaib. Allah tahu hujan akan turun atau tidak. Allah tahu apa yang ada di dalam rahim. Allah tahu di mana manusia akan mati. Dan Allah tahu tentang hari kiamat. 5 ini yang manusia tak tahu. Manusia tak tahu tentang perkara yang gaib. Memang manusia tak tahu.
Manusia tak tahu hujan turun atau tidak. Manusia boleh mengira kalau mendung saja nampaknya hujan nih, dia nampaknya saja, dia tak boleh nak kata bahwasanya hujan itu pasti akan turun dengan mendung sahaja. Yang ketiga, manusia tak tahu apa yang ada di dalam rahim. Apa yang ada di dalam rahim adalah bukan terbatas dengan masalah jantina. Kalau jantina saja sekarang dengan scan orang boleh tahu jantinanya apa, tetapi yang dimaksudkan di dalam rahim bukan hanya jantina, tetapi segala sesuatu, pembentukan tulang, daging, kulit, kemudian ruh ketika masuk macam mana. Mana ada teknologi yang boleh tentukan atau tahu bila ruh itu masuk ke dalam tubuh badan manusia. Itu pun manusia tahu jantina setelah proses itu sudah sekian bulan baru dia boleh tahu. Itu pun guna alat, bukan dia otaknya pikir macam ni, nampak ni laki-laki lah, nampak ni perempuan, macam dia tahu sendiri. Dia guna alat juga. Dan dalam hal ini perkara yang di dalam rahim yang dimaksudkan bukan terhad kepada jantina sahaja. Kemudian Allah Maha mengetahui di mana manusia akan Allah tahu apa rezeki yang akan didapat oleh manusia. Manusia tak tahu apa rezeki yang akan didapat olehnya, tapi diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, yang terakhir adalah hari kiamat, diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Falhasil, dengan ditunjukkan keterbatasan ilmu pada manusia supaya manusia tidak bangga dengan ilmu yang didapat olehnya, dan ia menyadari apa saja ilmu yang didapat itu bahagian kecil daripada hakikat ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Hal ini diungkapkan oleh Nabi Khidir alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, yang ketika berjalan dengan Nabi Musa, lalu Nabi Musa datang kepada Nabi Khidir untuk belajar. Walaupun Nabi Musa ini adalah Nabi Rasul Ulul Azmi yang mendapat wahyu langsung dari Allah, tapi Allah berfirman kepada Nabi Musa, ada orang hamba saya yang dia mempunyai ilmu, maka Nabi Musa datang kepadanya untuk belajar ilmu. Ini sudah membuktikan Nabi dan Rasul saja mau belajar. Artinya tidak dibatasi ilmu kepada Nabi dan Rasul. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Bolehkah saya ikut engkau wahai Khidir untuk engkau ajarkan kepada saya ilmu yang diajarkan oleh engkau? Yani ilmu yang ada pada engkau tak ada pada saya. Berarti ilmu Nabi Musa pun juga terbatas kepada apa yang diberi oleh Allah. Yang lebihnya yang tidak diketahui oleh Nabi Musa, Allah berikan kepada Nabi Khidir. Khidir tahu ilmu yang tak diketahui oleh Nabi Musa. Nabi Musa tahu ilmu yang juga tak diketahui oleh Khidir alaihissalam. Maka ini dua lautan ilmu, Nabi dan juga Rasul Nabi Musa, dan juga Khidir yang diberi ilmu langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi Khidir mengatakan, wahai Musa, ketika naik perahu, nampak burung hinggap di perahu itu dan minum air, lalu burung itu terbang. Katanya, wahai Musa, ilmu saya dan ilmu kamu berbandingkan dengan ilmunya Allah, macam burung tadi yang hinggap ambil air berapa kali dia tundukkan kepalanya untuk ambil air lalu terbang. Itu ilmu saya dan ilmu kamu. Ini lautan ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Sejuta burung pun nak minum di air itu tak akan habis itu lautan. Itulah perumpamaan tentang luasnya ilmu Allah Subhanahu wa taala. Artinya jangan bersembunyi daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Batasan ilmunya Allah tak mempunyai sempadan. Tak ada logiknya orang nak bersembunyi daripada Allah Subhanahu wa taala untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah tak mungkin tahu, mana boleh tak boleh tahu. Sementara Allah Maha mengetahui apa yang tersembunyi, apa yang nampak, nak dimanapun juga tidak terluput daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Katanya, sawa'un minkum man asarral qawla wa man jahara bihi. Baik kamu itu mengeraskan suara kamu atau menyembunyikannya. Wa man huwa mustaqim bil laili wa saribun bin nahar. Dan orang yang dia bersembunyi di waktu malam dan keluar di waktu siang, kesemuanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
dan tidak seorang pun dapat bersembunyi daripada pengawasan Allah. Ayat ini mengisyaratkan atau memberitahukan bahwasanya kita 24 jam tak luput daripada satu saat pun daripada pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Pengawasan Allah kepada kita bukan gerak-gerik saja. Kedipan mata itu pun diawasi oleh Allah. Lintasan hati pun diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, supaya kita sadar bahwasanya kita ini hamba yang dipantau 24 jam oleh Allah, yang terkadang pun kita tak boleh pantau diri sendiri. Kalau kita tidur kita tak boleh pantau, tapi Allah memantau. Bagi mereka orang-orang yang menyadari akan pengawasan Allah terhadap dirinya, maka dia malu untuk berada di tempat yang Allah tak suka, dan dia malu bila mana tidak berada di tempat yang Allah suka, sebab dirinya sentiasa dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala. Hakadha ilmu Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Walaqad khalaqnal insan", kami ciptakan manusia ini, "wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh", kami tahu apa yang diwaswaskan di dalam hatinya. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Suara hati pun itu dikenal pasti oleh Allah Subhanahu wa taala. Mengumpat dalam hati diketahui oleh Allah, maki orang dalam hati diketahui oleh Allah, merendahkan orang di dalam hati diketahui oleh Allah, puji orang di dalam hati diketahui oleh Allah, mengharapkan sesuatu daripada orang walaupun disimpan di dalam hati diketahui oleh Allah. Tak ada yang tersembunyi daripada Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa guna bersembunyi daripada manusia sementara dapat dikenal pasti oleh Allah Subhanahu wa taala? Faham dong? Terkadang pun kita bercakap kepada orang, percakapan dengan apa yang disimpan dalam percakapan berbeza. Yang disimpan tu diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita terkadang puji orang dalam kita maki. Orang yang dipuji tersanjung dengan kita punya kata-kata, yang dipantau oleh Allah dua-dua yang kita lafazkan dan apa yang kita sembunyikan tak luput daripada Allah. Sementara orang yang kita puji hanya boleh tahu dengan lafaz perkataan yang kita lafazkan. Dan berinteraksi dengan orang, bagi orang yang beriman kepada Allah, tidak hanya terhad kepada nak tawan hati orang, nak dipuji oleh orang, nak ada kedudukan, ataupun nakkan kita bersih daripada orang itu, sementara kita ini adalah berta'amul hakikatnya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu seseorang hendaklah mempunyai rasa malu kepada Allah bila mana menunjukkan sesuatu kepada orang di luar apa yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfim bil-laili wa saribun bin-nahar. Orang yang bersembunyi di dalam rumah di waktu malam dan orang yang keluar, tak ada beza bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang di luar rumah, yang di dalam rumah, yang bersembunyi di dalam tanah, yang bersembunyi di atas tanah, walhasil di mana saja, tak ada yang terluput daripada pengawasan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu Nabi bersabda, ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada, bila saja kamu berada. Jangan luput daripada mengawasi Allah di setiap keadaan. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh seorang kafir Quraisy bernama Amr bin Umayyah. Alhasil salah seorang nama daripada orang kafir Quraisy yang berpakat dengan Abu Sufyan, saya ingat, untuk membunuh Nabi SAW sebelum Abu Sufyan meluk kepada agama Islam. Safwan bin Umayyah, bukan Abu Sufyan, dengan Safwan bin Umayyah. Katanya
Kalau bukan oleh karena saya ini ada hutang kepada orang, saya pergi kepada Muhammad, saya akan bunuh kepada Muhammad. Kata Sofwan bin Umayyah mengatakan, tunaikan apa yang kamu inginkan, hutang kamu saya tanggung. Pembicaraan ini dibicarakan di waktu malam di bawah Ka'bah. Waktu itu Mekah belum lagi jatuh ke tangan kaum muslimin. Kata orang kafir ini mengatakan menyetujui. Malam itu, esok dia terus packing pergi ke Madinah. Sudah disiapkan pedangnya dengan racun untuk jumpa dengan Nabi. Kononnya nak tipu Nabi, datang untuk menebus anaknya yang ditawan dalam peperangan Badar. Jumpa dengan Nabi SAW, dipegang oleh Sayyidina Umar sampai di Madinah itu, dan dipegang oleh Sayyidina Umar. Kata Nabi, hai Umar, lepaskan genggaman tanganmu. Kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, ini orang berbahaya. Kata baginda Rasulullah, lepaskan tanganmu. Maka dilepaskan, tapi Sayyidina Umar standby, yakni menunggu gerak-gerik orang ini mungkin menghendaki sesuatu yang jahat kepada Nabi. Lalu Nabi bertanya kepada orang kafir ini, apa hajat kamu datang kemari? Dia mengatakan, saya datang untuk menebus anak saya. Katanya, lalu kalau kamu datang hanya untuk menebus, kenapa saya nampak kamu membawa pedang? Kata orang itu mengatakan, pedang ini tiada mendatangkan manfaat dalam perang Badar, yakni kalah, maka tiada mungkin mendatangkan manfaat ketika datang kepada engkau. Kalau dia datang mendatangkan manfaat, kita pasti menang dalam perang Badar, tapi kita kalah, yakni hela. Diplomasi punya bahasa. Kata baginda Rasulullah SAW, lalu kalau begitu yang kamu cakapkan dengan Sofwan bin Umayyah di bawah Ka'bah malam beberapa waktu yang lalu, apa cerita? Kata orang itu mengatakan, demi Allah, tak seorang pun yang dengar percakapan saya malam itu, dan tak seorang pun yang mendahului saya untuk datang pergi ke Madinah. Tak ada yang beritahu kamu tentang ini kecuali Tuhan yang Maha Benar. Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Masuk Islam. Apa yang disembunyikan daripada rancangan di dalam hati yang tak terungkap, akhirnya terungkap dengan apa? Dengan pemberitahuan Allah kepada Nabi SAW. Tak ada yang tersembunyi. Bezanya di zaman Nabi dengan zaman kita tak ada orang boleh beritahu, sebab tak ada orang terima wahyu lagi dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi terkadang apa yang tersimpan dalam hati itu boleh terungkap dengan orang-orang yang diberi cahaya mata hati di dalam hati orang tersebut. Seperti siapa? Seperti terjadi kepada dua orang. Yang pertama adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar ibn Khattab. Satu hari Sayyidina Umar ibn Khattab salat subuh dan menjadi imam. Lalu kemudian setelah salat subuh didatangkan korma. Maka Sayyidina Umar panggil kepada as-sahabah dan dibagikan korma itu masing-masing. Di antara mereka yang diberikan adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali malam sebelum datang pergi ke masjid untuk salat subuh, bermimpi diberi korma oleh Nabi. Di dalam mimpinya satu buah korma. Maka keesokan harinya ketika waktu subuh salat dengan Sayyidina Umar pun didatangkan korma dan diagihkan. Lalu tiba giliran Sayyidina Ali, lalu diberikan oleh Sayyidina Umar satu korma. Kata Sayyidina Ali mengatakan, tambahkan lagi wahai Amirul Mukminin. Kata Amirul Mukminin Umar mengatakan, lau zadaka Rasulullah fi manamika lazidtuhu. Kalau Rasulullah dalam mimpimu semalam bagi lebih daripada satu korma, aku akan bagi lebih daripada satu korma. Yang mimpi Sayyidina Ali, yang boleh cam akan mimpi tersebut adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Kata Sayyidina Ali mengatakan, awahyun ba'da Rasulillah, adakah ini wahyu setelah Rasulullah? Kata Sayyidina Umar, bukan, tak ada wahyu lagi setelah Nabi.
tapi ini adalah firasat orang yang beriman. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Hati-hati kamu kepada firasat orang beriman, sesungguhnya dia melihat dengan cahaya Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, berlaku kepada Sayyidina Utsman bin Affan, yang ketika didatangi oleh seseorang yang ketika berjalan nak pergi ke rumah Sayyidina Umar, matanya tengok perempuan dengan pandangan syahwat, sehingga ketika jumpa dengan Sayyidina Umar, kata Sayyidina Umar, apa ada orang yang datang dan matanya adalah dipenuhi dengan zina, katanya, yakni maksudnya adalah melihat kepada perempuan yang bukan muhrimnya dengan syahwat. Maka kata orang itu mengatakan, adakah ini wahyu? Tak ada orang tahu, yang tengok dia seorang. Tapi dikatakan, adakah ini wahyu setelah Rasulullah? Kata Sayyidina Umar, Utsman mengatakan, bukan, tetapi ini adalah firasat orang yang beriman. Sesungguhnya firasat itu, atau firasat orang beriman adalah melihat dengan cahaya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi ini bukan sembarang orang. Kita pula sekarang ini percaya kepada bomoh. Bomoh ni wali, dia keramat, dia tahu apa yang terjadi kepada kita. Dia bukan keramat, dia guna jin, dia guna makhluk yang dijadikan khaddam untuk bagi tahu apa yang dia perlu nak tahu. Macam mana dulu pun orang guna jin untuk ambil informasi hal-hal yang belum terjadi. Demikian di dalam Al-Quranul Karim Allah mengisahkan tentang bagaimana dahulu para bomoh yang menjadikan jinnya menjadi informan. Tahu informan? Jadi Interpol bagi para bomoh. Curi informasi di atas itu bagi tahu. Yang bagi tahu dapat informasi 2, bagi tahu informasi 10. Yang 9 tipu. Yang 1 saja betul. Sebab dia dapat daripada atas 1 bagi lebih, yang lainnya adalah tipu. Yang 1 yang betul tu bikin orang percaya kepada dia. Hal yang pertama. Yang kedua, hal-hal seperti ini adalah satu anugerah yang diberikan oleh Allah kepada seseorang, dan ini tak boleh orang mendakwa dirinya adalah aku punya firasat betul. Hati-hati. Ini dia nak tipu kepada orang kalau dia mengatakan demikian, karena ini adalah rahasia Allah yang diberi kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar. Siapa orang bersembunyi dan orang yang di luar pun juga diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada orang Ansar. Dia didatangi oleh tetamu yang datang daripada luar, dibawa ke rumahnya untuk dilayan. Sampai di rumahnya didapati makanan yang ada tak cukup untuk melayan tetamu. Maka kata si lelaki ini mengatakan, masalah makanan ini dan hidangkan kepada tetamu. Nanti saat dihidangkan kepada tetamu, padamkan lilin atau api yang menyala supaya tetamu tidak nampak kalau hidangannya sedikit. Kita duduk sama dengan tamu, pura-pura makan, jangan makan betul, supaya makanan yang sedikit itu cukup dimakan keseluruhannya oleh tetamu. Dilakukan oleh istrinya, dimasak, dihidangkan. Ketika Nabi letak tangannya kenakan kepada lilin atau api yang menyala sehingga padam. Maka kata, jom kita makan, tak apa, kita gelap sambil makan. Kedua pasangan suami istri waktu itu yang makan bersama, waktu belum lagi turun hijab, ketika makan mereka mengunyah tapi tak ada yang dikunyah. Yang makan adalah tetamu seorang. Sampai tetamunya malam itu kenyang, tidur. Esok pagi jumpa Nabi, belum apa-apa Nabi sudah bersabda, laqad ajiballahu min sani'ikuma. Allah merasa takjub dengan perbuatan kamu berdua semalam, wahai pasangan suami istri. Yang berlaku di rumah malam itu pun juga diketahui oleh Allah, sehingga disampaikan oleh Allah kepada Nabi SAW. Turun firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah wa man yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Dan orang-orang, yakni sifat orang-orang yang Ansar yang dipuji oleh Allah adalah mendahulukan orang lain walaupun dirinya memerlukan. Sifat mendahulukan orang lain yang dilakukan oleh pasangan suami istri yang dilakukan di rumahnya malam itu
diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga diceritakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hal-hal yang sedemikian ini uraian tentang bagaimana liputan Allah Subhanahu wa taala kepada perbuatan manusia di rumahnya, perbuatan manusia di luar rumah, apa yang bersemadi di dalam hati, apa yang terungkap melalui lisan, tak ada yang terluput daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berinteraksilah dengan Allah melalui pengetahuan Allah. Kita akan malu melakukan perkara yang tak disuka oleh Allah sementara Allah sedang memantau. Lahu mu'aqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Ayat yang ke-11. Bagi manusia ada malaikat-malaikat yang selalunya menjaga manusia bergiliran dari hadapan dan dari belakang. Mereka menjaganya atas perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, daripada sekian banyak makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, terdapat makhluk yang namanya insan, yaitu kita manusia ini. Ditaskhir oleh Allah, yakni dihantar oleh Allah makhluk yang tidak pernah bermaksiat seperti malaikat untuk berkhidmat kepada Allah dengan menjaga manusia. Yahfazunahu min amrillah, lahu muaqibatun, milik Allah malaikat-malaikat penjaga yang menjaga manusia. Ada malaikat penjaga syurga, ada malaikat penjaga neraka, ada malaikat penjaga langit, ada penjaga arasy. Bukankah dalam banyak kisah diceritakan peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi lalu langit pertama, ada malaikat penjaga, langit kedua pun macam tu. Ada malaikat arasy. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan bahwasanya arasy Allah dibawa oleh 8 malaikat yang bertugas untuk menjaga arasy-Nya Allah Subhanahu wa ta'ala. Falhasil, jumlah bilangan malaikat ini lebih ramai daripada jumlah bilangan manusia. Cukup ramai jumlah bilangan malaikat. Di antara sekian ramai malaikat, ada 4 malaikat yang ditugaskan khas yang terkait dengan manusia secara langsung hari-hari sampai manusia itu wafat. Apa itu? Yang kedua, malaikat pencatat kebaikan dan malaikat pencatat keburukan. Itu kanan dan sebelah kiri. Yang kedua lagi, malaikat yang dua lagi, malaikat yang menjaga hadapan dan menjaga daripada belakang, yakni yang menjaga manusia daripada apa yang akan berlaku kepadanya daripada perkara yang buruk, untuk perkara buruk itu dielakkan oleh malaikat. Terkadang dalam beberapa sandaran riwayat, bila mana manusia berjalan dan di hadapan itu ada perkara yang boleh menyebabkan tergelincir, itu malaikat akan mengingatkan, hati-hati di hadapan kamu, tapi kita tak dengar. Tapi malaikat itu menjalankan tugas kepada Allah untuk menjaga ini manusia supaya tak tergelincir. Dibagi tahu, hanya kita tak dengar. Bila mana apa yang ditentukan oleh Allah adalah perkara untuk terselamat, orang itu akan tahu dan dia akan selamat. Kalau tidak, dia akan tergelincir, jatuh. Maka itu pun juga bahagian daripada apa yang telah ditentukan dalam ilmu qada qadarnya Allah, walaupun malaikat berusaha untuk menjaga manusia tersebut. Intinya, setiap insan, setiap orang dijaga oleh Allah, oleh 4 malaikat, pencatat kebaikan dan pencatat keburukan, dan menjaga manusia daripada hadapan dan juga daripada belakang, daripada perkara-perkara yang memudaratkan kepada manusia tersebut. Oleh sebab itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila bersabda, hendaklah katanya, iyyakum wa ta'arri, hati-hatilah kamu daripada sifat bertelanjang, yakni tidak berpakaian walaupun bersendirian, karena sentiasa bersama dengan kamu makhluk yang tidak pernah berpisah dengan kamu, kecuali ketika kamu berada dalam keadaan bersama dengan istrinya, ataupun ketika berada di dalam tandas, maka makhluk ini pergi jauh. Hal ini mengingatkan kepada kita kalau setiap manusia sentiasa berada juga di bawah jagaan makhluk
yang namanya malaikat yang menjaga kepada manusia, supaya kita juga malu kepada makhluk tersebut bila mana berada dalam keadaan yang tidak sopan ataupun yang tidak baik. Yahfazunahu min amrillah. Terdapat beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan ayat ini. Saya bacakan beberapa hadisnya. Beberapa sahabat datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ara'aita ruqyan nastarqi biha?" Wahai Rasulullah, apakah pandanganmu tentang ruqyah? Bolehkah kami menggunakan ruqyah? Hal taruddu min qadarillahi syai'an? Adakah dapat menolak daripada qada qadarnya Allah Subhanahu wa taala? Nabi menjawab, "Hiya min qadarillah." Ruqyah itu bahagian daripada qadarnya Allah Subhanahu wa taala. yakni bila mana menggunakan ruqyah dan ruqyahnya itu di dalam takdirnya Allah dapat menolak apa yang ditentukan oleh Allah daripada perkara yang menimpa, maka perkara menimpa itu boleh ditolak dengan ruqyah tadi. Ruqyah itu qadar daripada Allah, ketentuan yang menimpa kepadanya walaupun dia menggunakan ruqyah juga qadar daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam beberapa riwayat di sini mengatakan kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma minkum min ahadin illa wa qad wukila bihi qarinuhu minal jinni wa qarinuhu minal malaikah." Tidak seorang pun daripada kamu melainkan diwakilkan oleh Allah Subhanahu wa taala qarinuhu, yakni yang menemaninya, yakni manusia, daripada jin dan juga daripada malaikat. Daripada jin namanya qarin, daripada jin namanya qarin. Ini yang sentiasa bersama dengan manusia, dia tahu apa yang kita buat. Oleh sebab itu terkadang yang menjadi informasi kepada para bomoh yang boleh tahu apa yang kita buat karena bomoh guna jin, yang guna jin qarin yang bersama dengan kita, apa dibuat hari-hari. Jin tanya dengan jin, jin qarin itu beritahu dia begini, dia beritahu. Informasi dapat kepada jinnya itu bomoh, itu jin bomoh bagi tahu kepada bomoh. Bomoh pula bagi tahu kamu begini, kamu begini. Betul lah, betul, memang pun betul yang bagi tahu kita punya jin juga bagi tahu kepada jin itu bomoh. Faham tuan, jangan terperanjat kalau orang fasik, orang bomoh boleh tahu apa yang kita buat. Bukan dia wali, dia dapat curi informasi juga daripada qarin. Makanya jangan datang pergi ke bomoh, sebab dia pun ada kong kali kong dengan qarin itu. Faham tu? Ma minkum min ahadin, tidak seorang pun daripada kamu kecuali diwakilkan kepadanya kepadanya qarin daripada jin, qarin daripada malaikat. Qarin jin, qarin malaikat. Qarin jin untuk tahu apa saja kita buat termasuk hal-hal yang buruk. Qarin malaikat yang tadi tugasnya menjaga orang daripada perkara buruk yang menimpa kepadanya. Kemudian qalu wa iyyaka ya Rasulullah, kamu pun ada qarin juga daripada jin dan juga daripada malaikat. Kata baginda Rasulullah, wa iyaya, saya pun juga, walakinallaha a'anani alaihi fala ya'murani illa bi khair. Akan tetapi Allah membantu saya dengan menjadikan qarinnya saya, yakni jin yang menemani Nabi, adalah diislamkan, masuk Islam, sehingga dia tak menyuruh kecuali kepada yang baik sahaja. Itu qarinnya Nabi. Qarinnya kita ini dia cari apa kita punya silap, apa kita punya buat yang tak elok, nanti bagi tahu kepada orang lain, kepada orang-orang yang ada connection dengan dunia jin. Faham dong? Kata Ka'bul Ahbar, Ka'bu al-Ahbar, apa katanya? Lau tajalla libni Adam kulla sahlin wa kullu huznin ra'a kullu syai'in min dhalika syai'an yaqiyahu walawala anna Allah wakkala bikum malaikatan yadhubuna ankum fi mat'amikum wa mashrabikum wa awratikum idzan la tukhtiftum.
Kalau bukan oleh kerana, kata Ka'bul Ahbar mengatakan, kalau ditunjukkan kepada Nabi Adam segala kesenangan dan segala kesusahan, yakni kalau semuanya itu dibiarkan akan kena kepada anak-anak Adam, akan tetapi dijaga oleh malaikat untuk semuanya tidak kena. Yakni banyak perkara yang ditolak oleh malaikat daripada perkara-perkara buruk yang kita tak tahu. Banyak perkara yang kita tak tahu, yang sepatutnya perkara buruk itu kena kepada kita, tapi ditolak oleh malaikat. Oleh hal kenapa kita sentiasa memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, disebabkan masih menghantarkan malaikat untuk menjaga manusia. Di dalam hadis juga Nabi bersabda, ini hantaran malaikat yang memantau juga perbuatan manusia. Tidak ada orang berziarah kepada saudaranya yang beriman dan menziarahinya karena Allah Subhanahu wa taala, melainkan Allah hantarkan malaikat dan mereka mendoakan kepada yang menziarahi, ya Allah ampunkan dia, ya Allah rahmati dia, ya Allah ampunkan dia, ya Allah rahmati dia. Malaikat bertugas mendoakan kepada manusia yang berziarah. Dia yang berziarah, dia yang ingin dapatkan silaturahim, yang sibuk mendoakan, malaikat juga. yakni malaikat berinteraksi dengan perbuatan manusia. Adapun malaikat yang sentiasa berada mencatat adalah dua, malaikat pencatat kebaikan dan malaikat pencatat keburukan. Bezanya malaikat pencatat kebaikan, bila mana manusia berbuat baik terus dicatat. Bila mana mereka berbuat jahat tak dicatat dulu. Tunggu tengok dia bertaubat atau tidak. Kalau tak bertaubat baru dicatat itu dosanya. Kalau bertaubat maka tak dicatat. Demikian arahan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada para malaikat dan sebagai rahmat dari Allah kepada manusia. Kalau berbuat baik terus dicatat. Kalau berbuat jahat tunggu bertaubat atau tidak bertaubat. Kalau tidak baru dicatat. Kalau bertaubat maka tidak dicatat dosanya tadi. Yahfazunahu min amrillah, menjaga manusia tadi daripada perkara-perkara buruk yang akan menimpa kepadanya. Kata Abu Mijlaz mengatakan, datang seseorang kepada Ali radhiyallahu anhu, kepada Ali bin Abi Thalib, wa huwa yusalli, sementara beliau sedang salat. Faqal ihtaris, dan mengatakan kepadanya, jagalah diri kamu, hati-hatilah kamu. Innal ajala, inna nasan yuriduna qatlaka, sesungguhnya terdapat beberapa orang yang ingin membunuh kepada engkau. Faqala inna ma'a kulli rajulin malakaini yahfazunahu mimma lam yuqaddar. Dalam pandangan yang lain dikatakan bahwasanya terdapat dua malaikat yang menjaga manusia daripada perkara yang belum ditakdirkan. Fa idza ja'al qadar khalaya bainahu wa bainah, kalau qadar datang dimaklumkan kepada malaikat, barulah malaikat angkat kaki daripada tempat tersebut. Yakni apa maksudnya? Malaikat tidak tahu qada qadarnya Allah terhadap manusia. Ada perkara buruk nak menimpa di hadapan, yang malaikat tahu, tapi malaikat tak tahu adakah perkara buruk itu ditentukan oleh Allah menimpa atau tidak. Karena malaikat tidak tahu, malaikat berusaha untuk mengelak perkara buruk itu. Tapi kalau sudah dapat tahu perkara buruk itu akan menimpa, barulah malaikat pergi tepi, karena ini ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Intinya malaikat menjaga manusia. Faham tu? Kita manusia kecil kerdil ini, Allah hantarkan malaikat untuk jaga 4 malaikat, security. Dan kita digalakkan untuk malu kepada mereka melalui tindakan kita, perbuatan kita, dan juga perkataan kita. Orang yang dia menjaga akan kehormatan para malaikat di masa kita dalam keadaan sehat, segar, bugar, nanti bila mana kita berada dalam keadaan nazak, malaikat yang jaga kita. Allah Subhanahu wa taala yang berfirman dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, apa katanya? Innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah
walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Sesungguhnya orang yang dia mengatakan Tuhan kami adalah Allah dan istiqamah dalam perkataannya, akan turun kepada mereka berkali-kali para malaikat memberitahukan kepada orang tadi yang beriman dan istiqamah, jangan kamu takut, jangan kamu sedih, terimalah berita gembira yang dijanjikan kepada kamu. Siapa yang bercakap? Malaikat. Kata malaikat, nahnu kami malaikat auliyaukum, penjaga penolong kamu, fil hayatid dunya, di kehidupan dunia, wa fil akhirah, dan juga di akhirat. Allah dijaga di dua tempat yang tak ada lagi yang ketiga. Bukankah kehidupan di dunia dan akhirat? Ada lagi yang lain? Orang yang beriman dan istiqamah dalam iman dijaga di dua tempat ini. Tapi bila dijaganya oleh malaikat, bila malaikat berkata, bila kita boleh dengar kata-kata malaikat, jangan takut, jangan sedih. Bila kita dikatakan demikian, bila mana kita nazak. Tapi tak semua orang yang dengar. Yang istiqamah dalam iman tu yang dengar. Yang di sekeliling yang baca Yasin ke, yang sedang berzikir ke terhadap orang yang nazak, dia tak dengar. Yang dengar tu yang nazak. Nahnu awliyaukum, kami malaikat penjaga kamu, penolong kamu di dunia saat nazak. Fil akhirah, bermula daripada alam barzakh situ, didatangi oleh malaikat mungkar dan nakir, ditanya malaikat yang sama tadi yang jaga tu, jangan kamu takut, jangan kamu sedih. Untuk menjawab kepada soalan mungkar dan nakir. Bila mana bangkit nanti di akhirat, ditiupkan sangkakala yang kedua dalam keadaan kebingungan kacau bilau, orang yang beriman dan beristiqamah dalam iman, jangan takut, jangan sedih, dibimbing, digiring oleh para malaikat. Sebab apa?